Un tutoriel pour voir comment il est possible de modifier la couleur des jetons qui sont ici présents. J'ai ici un premier jeton dont j'ai travaillé la sélection. Et comme cette sélection est active, si je vais chercher ici un calque de teinte saturation, je vais créer un calque de teinte saturation dont on voit ici qu'il ne s'appliquera qu'à ce qui est sélectionné. Et je vais pouvoir ainsi modifier en jouant sur la ligne des teintes et exclusivement sur celle-ci, la couleur de mon jeton. Admettons que je cherche ici un jaune drap, par exemple, et que je vais donc pouvoir prendre ici. Je vais ensuite désélectionner et opérer une nouvelle sélection, par exemple sur ce pion-là. En activant la commande pomme de poing, je récupère des repères que j'avais donc créés en amont et je viens opérer une sélection sur ce pion dont je vérifie ici qu'elle coïncide avec mes souhaits. Avec la commande pomme de poing, je retire les repères et je suis maintenant sur cette sélection active. Je vais donc à nouveau aller chercher un calque de teinte saturation, mais qui lui aura lieu sur une autre sélection. Et là encore, en jouant sur la teinte, je vais pouvoir modifier la couleur de ce pion en imaginant que l'on chercherait ici un orange, par exemple, intermédiaire entre le rouge et le jaune d'or. Et je peux recommencer l'opération autant de fois que je le souhaite pour créer des pions de différentes couleurs. Je vais par exemple aller cette fois-ci sur ce jeton. Bon, la sélection n'est pas parfaite, mais pour la démonstration du jour, elle conviendra. Okay. Et je vais donc à nouveau créer un calque de teinte saturation. Je vais cette fois-ci retirer le mode masque, peut-être une bonne idée, et je vais pouvoir, pardon, erreur, ma sélection doit être active, mais sans masque, pendant que je crée le calque de teinte saturation, qui va donc ensuite s'appliquer uniquement à ce jeton. Pour un jeton, ici, mettons vert. Voilà comment j'ai pu modifier facilement la couleur de différents jetons de cette photographie.